Tangan bau tai jasa belum cebok kali. Dah, gua mah si RT belaka lupa. Mana teh? Aduh, gua mah janji-janji mulu tapi sembako nggak diturun-turunin. Emang si RT janji melulu, udah ada 7 tahun kemarinya mah. Emang si RT janji-janji mulu lu. Sabar RT, emang dia mah orangnya per begini. Ben lu jadi ngebelain si RT. Cih, gua dari dulu, Cep, kagak pernah ngerasain tuh sembako si RT. Ini si Panjang kemana? Nggak sehari-harinya pun kagak ada. Sakit no. Sakit apa? Mencret-mencret. Lu kalau siapa mencret-mencret? Kata emaknya. Emang lu udah nyamper? Udah. Ih, lu kan dia mencret-mencret makan apa? Makan kremek kamu main paninnya. Ih, geblek amat kremek dimakan lagian. Ah, amat. Kadang-kadang makan kroto dia mah. Wah, udah ketahuan panjang, kremek mau panjang-panjang. Gimana kagak mau panjang? Aduh, amat. Aduh, jaman dia mah kagak ada mah kagak seru. Kagak seru emangnya. Ntar-ntar lu sakit, ntar-ntar si Panjang sakit. Gue doang yang sering absen. Aduh, bingung gue mah. Atau lu mah robot, Ndo. Boleh jadi lu mah, Ndo, kagak pernah absen. Awas lo sakit nggak gue jenguk lo. Cie, nggak buku-buku. Atau gue mah cuma nanya si Panjang doang. Penuh nyumpain gue sakit. Udah, Ndo lah, jadi ngomongin si Panjang. No, sembako RT lu pikirin. Kenapa kagak turun-turun? Emang lu doang yang mikirin. Atau sama gue juga mikirin. Cie, atau si RT janji-janji mulu. Mana diturunin meja kagak? Lu gimana, Cep? Jadi adek, main kagak tahu anyanya jasa. Cih, atau orang mah, Cep, inget waktu kalau main. Bebek kagak lumpanin sampai malam begini. Cih, pusing ntar gak pakai kopi. Sopan nih, bukan ngajarin adek gua main sampai malam begini. Ah, udah pak lu. Ya maaf Bang Acep. Iya maaf Bang Acep. Iya Bang Acep, topan mulu yang disalahin. Atau lu kalau kagak salah mah kagak gua omelin, Cep. Cih, anak bandel. Cih, atau lu main dari jam 12. Selalu Jumat mah kagak, asar kagak, maghrib kagak. Cih, terkadang gua depak-depakin. Anak udah pulang. Besok-besok kalau mau main ingat waktu pan, Cep. Pakai mah jam tangan. Mana mati jamnya Bang Acep? Jam mati lu pakai. Aduh, anak gembel jasa. Cih, besok mau buang tuh jam. Malu-maluin gua ya. Cih. Bang Acep. Apaan? Lu si Mindo sama si Mari ngapain lu? Mana? No. Cih, iya no. Coba parahin Bang Acep. Ngerecetin dia mono. Coba parahin. Ngerecetin yang kagak ada duitnya. Aduh, parahin dah. Ayo, parahin dah. Bener sih kalau gue jadi lurahnya gue turunin jabatan RT itu. Bener lo, sembako RT mana buktinya nih? Apaan ini udah pakai debuk ayam? Jasa. Sono Andri. Iya. Lo apa ini? Recet yang kagak ada duitnya. Cih. No, Cep, saya si RT kesel gua. Mana wayana? Wayahnya bukan wayana. Ono poyana. Itu maksud gua wayahnya. Mana sembako nggak turun-turun kan? Lah iya itu si RT, no, sembako gimana itu? Udah 7 tahun gua kagak ngerasain sembako si RT. Cih. Iya justru itu, Cep. Kesel gua jadinya. Bukan lu doang do yang kesel, gua juga kesel. Nih lu kalau tahu hati gua nih, mendokol aja. Sembako RT lama jasa. Tuh, begitu tuh, no. Nih hati gua mendokol aja. Udah, Cep, sabar Cep, lu Cep. Sama hati gua juga mendokol. Nih, sekarang begini aja. Kita kerjain si RT. Cakep tuh, Ndo. Cakep kan? Iya, sekali-sekali kita kerjain si RT biar kapok. Nah, maksud gue itu gue kerjain pengennya. Tapi gimana, Ndo, ngerjainnya? Cih, iya bingung gua juga. Iya tuh jangan Bang Acep, kasihan RT. Udah Cep, norak lu mah. Emang si Ucep, udah lu mah diem aja. Iya tuh kita takut Bang Acep. Pulang takut mah. Cih. Ya Cep, udah ngikutin abang lu aja, udah ketahuan abang lu mah galak. Udah, lu mah ngintilin aja dari belakang. Emang, si Ucep. Ih. Mikir Ndo, udah. Jadinya gimana nih? Tahu, gue juga bingung. Ih. Gimana ya? Gimana nih, gimana? Aduh, udah malam begini wanya ngontrol warga gua nih. Takut warga gua kemalingan apa? Cih. Gua usah ada kuno, berapa lu usah ada kulungannya? Waduh, curiga gua sama gua adak ini dia biang rusak. Aduh, lu barang lah. Woi, lu pernah ngapain begitu aja lu? Iya, ini kita ngapain begini? Iya, ngapain begini? Cih. Pemikir kita. Cih. Atuh lu pukul gua ngapain begini aja lu? Kurang tidur malam lu. Tahu Swindo, lu kenapa jadi begini? Ah, tadi gua mikir. Iya, mikir ya. Ando. Hah? Lu punya ide? Punya ide gua, no. Ah, weh. Apa Cep? Apa Cep? Lu ngomong apa, Cep? Tolong, Ci. Ono, sansip. Oh. Iya bener, Cep. Oh, tak lu kalau lagi begitu lempang jasa. Atuh Acep. Begini-gini juga lu pinter. Pulang lah, pulang. Udah deh. Lu mau ikut kagak? Embung lah, pulang aja gua malah. Emang kenapa lu? Sekolah. Oh iya, Cep, dia besok sekolah sih. Iya benar. Pulang lah. Ya gitu, Ri, pulang. Lu Cep, ikut si Mari pulang, besok sekolah. Iya tuh Cep pengen ikut Bang Acep. Pulang lu Cep, besok sekolah. Iya Cep, ikutin apa kata abang lu Cep, pulang Gi. Iya udah. Iya gitu napa? Jadi ada mah megelin jasa. Cih. Lu Pan, ikut si Mari sama si Ucep no. Ih, kagak Bang Acep lah. Emang kenapa lu? Besok sekolah pun. Cih, kagak, kita pengen ikut Bang Acep Bang Mindo. Sejak kapan lu manggil si Mindo abang? Udah ya biar kita aja sama dia. Ih, pinteran. Pinter, kecil gak? Iya, bahasa bebek itu lu mah. Udah aja ikutin gua. Buat disuruh-suruh doang. Iya. Iya dah. Ikut ya. Iya ikut. Udah gua ajak lu. Iya. Kita yang dewasa kita nih. Temen. Iya benar lu. Ikutin tapi apa kata gua? Udah siap. Lu main sama gua sama si Mindo mah dewasa. Iya, pengen jadi dewasa kita, pengen jadi abang-abangan di kolaan. Ikutin ya. Ah, cakep kan? Cakep juga ide lu. Ini gua mau Cep. Acep. Mantep dah. Lu Pan, sini gua berisikin. Ntar lu gero-geroin si RT ya. Udah lu ngikutin gua aja ya. Ya udah. Bawa dia. Ini kapan bawa sekarang? Bawa sekarang. Ayo Cep. Ayo Pan, angkat Pan. Potong. Potong. Aduh. Perut biasa lagi aduh. Manja lagi. Iya, aduh. Udah kayak pengantin. Situ kan mana ini, Ndo? Lama amat. Au. RT, Assalamualaikum RT. RT, Assalamualaikum RT. Assalamualaikum. RT. Waalaikumsalam. T, gawat T, RT. Gawat kenapa lu? Kita ada mencuri T. Di mana? Lu di pojokan T. Udah kita balik dulu ya. Kasih. Cih, pojokannya tuh anak. Pojokan mana tuh? Coba nih gua loyak dulu nih ke depan. Ih, panggil aja lama jasa. Iya, Cih. Jadi, Aduh. Buset, atuh lu pelan-pelan ntar ketemu CRT. Cih, Berhasil. Berhasil. Si RT udah merinding kayak kali kalau ketahuan. Ini. Gue pengen ngeliat nih. Gua pengen ngeliat si RT. Merinding kagak dia? Bangsanya berak kagak cebok. Bungsa kebirit. Iya. Langsung besar kacir kalau ngeliat. Si RT lagi jalan, si RT. Oh iya, si RT. Cih, apaan tuh? Di kalangan aja. Lah, perasaan gue ya kali ini mah. Cih, apaan itu? Cih, wah, pengen gue merinding ini. Cih, mau jalannya ke depan lah. Belum bulu pernah merinding, nggak pernah mau parah ini. Wah, jadi serem biasa. Cih. Aduh. Ada? Ini gue suara kayaknya jelas ini. Balik sandung segala lagi. Gua mah nggak bagus si Mindo nih yang si Acep, idenya yang gak gaya. Segala gua mah kejadian pocong, aduh ribet. Gua mau ketahuan si RT ini mah, aduh bisa domel gua sama si RT ini gua ketahuan. Ansip ini, iya udah pasti si Ansip. Dia, astagfirullahaladzim. Siapa ini? Ki Ansip lu, gua kerjain. Lu ngapain sih? Jadi pocongan, Cih, nakut-nakutin orang ayo. Kan ketahuan. Oh teh, disuruh sama si Mindo sama si Acep, disuruh jadi pocongan, suruh ngerjain RT. Rusak amat si Mindo, si Acep, nyuruh-nyuruh pakai pepocongan, nakut-nakutin gua. Atuh lu tolol, suruh mawan aja lagi. Atau habis gimana teh? Tahu-tahu kita udah jadi pocong. Udah lu bangun. Tunjukin gua di mana si Mindo sama si Acep. No teh di belakang gua buka. Udah ayo. Gue Cep, Apaan, Dok? merinding gue jadi merinding. Sama gua agak jadi merinding. Ke bulu-bulu ketek gue merinding. Lu mau mending bulu ketek. Habis. Gua mau bulu hidung. Di, emang bulu hidung bisa merinding. Iya nih tuh, tih. Atau ini kita yang mau ngerjain RT, masa kita yang ketakutan. Atuh gua kagak tahu, masa kita yang dikerjain, Dok? Ih, nyoncong kalau kita ngerjain mah. Atuh iya bisa ini mah parah merindingnya, bisa. Bulu jaket gak, ini kalah. Sama bulu hidung. Iya. Atau gua mau bulu bool ini pada berdiri. Ini lu mau mending bulu bool. Habis. Gua mau bulu kaki. Ih, bulu kaki emang ada geblek. Ini ada bulu Iya. kaki. Kata gua mata kaki. Iya lu mau budek. Pop, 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 pop. Cep, cep. Apaan lu diem? Lu diem. Berisik kaki, berisik. Ci tolol pada kabur, lu kenapa lu? Ci, tolol, jangan pada kabur. Aduh. Potong, potong. Ada. Pocong, mana? Pocong. Hah, Cep, Mindo, lu mah buaya mau kadalin, nggak bisa. Lu yang ketakutan, Cip ya. Bener, Teh, bener. Bagus kerjaan lu. Siap, Teh. Ayo pulang. Udah, pulang, Teh. Besok nanti gue taikin. Iya. Ayo pulang. Makasih, Teh. Makasih, Teh. Ayo.